Chibagok gona milsi fishing competition re·bajok. Fishing competition mane ian 300 piece on·eming pe·rana man·a salgimik jedakeba. Mani man·angba nina. Na·tokba bang·achim dinora. Mana man·jema da manderangna sing·osem isi. Mandede biwalan bang·a bata sakgni ong·gen, 200 ong·gen. Na·tok saldokode nikatkujaenga. Angni video ka·mitingode. Sabarang man·enga nokma, dal·kalarangko. Sawa man·a. An·tangni penaba changcha. Manderangni peaniko sawa parode ra·aignok. Ai, ua samsachi nikatgipa chipak bang·e man·a nokon. Uniko iange sing·e niaignok. Ia sa chipak sawa bang·kale man·a hana. Palgen ine agane chipak ibai sandi nina nanggen. Chipak. Ia manderangde man·kala an·tangtangni kame hairang. Ia, kendua. Mantok haide padam mangrong aha. Dodala dima? Mang 10. Mang 15 ong·genok. Mang 15. Kame rasung de chakten de obar ong patang pla ha. Ia kan kan diba chinung odo nang yar bisong. Nara palgen ma? Palgen kg-o 400. Kg-o 400. Mari sap 300 spor ayo no hai. Ia bisongni kamaiko anga ra·na amenga. 350-nide kamai aro uachi dakba net ge·sa dongkuenga. 400 ra·engjok kg-o. Dal·e dal·aide.